Hercules! Napalabas, nagkid daw iti tulong ni Mona gapo iti panagpukaw ni Lisa. Nagsapol nga rod dagiti agkakaruba ngem napaay dalaeng. Iti saan ang nagbayag? Pukpukanen da Rael ken Lito tinasao apuon ti balete, apagtaengan ti kapre. Nakapungtot nga rod ti kapre ket kinemmegda dagiti dua, ket impan na iti uneg ti balete. Kabayatan na, agsarsarita met dala kay Herman ken Hercules. Itagagayem, dinggan nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo Anapol 1. Ti kapre! Dito'y drama tayo, Hercules! Kunapay idi kanyak ti ari dagiti kaibaan. Maagan nadak. Gaputa dumtengen tiriribok dito'y lubong tayo at tao. Anya? Adda nga tapaka inaigan day jay awak iti mapaspasamak ita. Ay, jak amaw, apaw. Apay akas to'y ti marikriknak ita, apong. No saanak ang makaid na? Saan mo't ang makaid na tinuang? Hercules. Kaya't ko talaga ti tumulong. Ngamanya ti aramidok. Saan mo't ang nagparang kanyak ti kapre? Tapno aglaban kami kuma? Apaw. Kasano nga tang aramatak ti pan nakabalin ko? Tapno makitak ti kapre. Nga uray saan nagparang kanyak? Wano saan? Makagtungak iti lubong na. Ay, Hercules, apaw. Panagkunak, apong. Adupay tinasken ang masursurok. No kasanong aramaton ti bilag nga adda kanyak ita. Kinamag na kayo matgayam ti kapre? Rael? Lito? Wen, Lisa. Kasano nga ta makalibas tayo dito'y unag ti balete? Makasubli tayo pa'y nga ta iti lubong tayo. Kaya't kumantan ni makasubli iti lubong tayo. Lito, Rael, mailiw akong kininanang ko. Diyak kayat nga sawaan nak ti kapre. Lisa. Naidumduma ti lugar ti kapre. Kaslay sulaang ti agnanaad dito'y unag ti balete. Anya nga ta ti aramidan tayo. Awan ita dito'y ti kapre. Nawaya tayo kumanga aglibas. Ngam saan tayo mat nga ammo ti papanan tayo. Nakaskas daw. At dagayam sa bali ang lubong dito unag ti balete. No kumita kay taglawlaw. Pasig at adakila kayo. Awan mo ti makita mabilit. Saan na mailawlawag da ito'y alugar ti kapre? Rael, Lito. Pinadas ko matan ti aglibas. Namkaslag subsubliak laang itinaggapak. Anya? Numapanak iti daya apasat. Kaslalag subliak matla itinaggapak. Ay, padasik mamut ibagbagam, Lisa. Uray siyak, padasak mat ibagbagam. Mga makakita tayo iti mabalin tayo apaglibasan. Saan yun apanasan pa iti ibagbagak? Gaputa adun adaras a pinadas ko ti aglibas. Nga magsubliak latta dito'y ayan tayo ita. Anya? Kaslag tayo lang dito'y lubong ti kapre. Agtalinaid ka laeng, dito'y abay ko, Lisa. Si Kaitan ti asawa. Diyak kayak ti umasidagkan ka, kapre. Nakabutbutang ti langam. Isubli na kamin iti lubong mi at tao. Orayan niya pa'y ti bagbagam. Saan kayon makasubli pa'y iti lubong yu at tao? Pangasim, kapre. Awan basol mikan ka. Tapno aramidem ti kastoy kada kami. Da kayo ngagtatakaw. Saan kayo matan na makasubli iti lugaryo? Agtalinaid kayon iti agnanayon dito'y lubong ko. Kapre, agpakpakasi kami kan ka. Dakes kayo matlat at tao. Isungawan matlat ti sirserbiyo iti lubong yu.
Agtalinaid kayon dito'y lubong ko. Udno ka dit imbaga ti kapre kada kayo. Rael, Lito, agtatakaw kayo. Aklonan mi, Lisa. Da kami tagtaktakaw iti dingwan iti lugar tayo. Dayta ti pudno, Lisa. Agtatakaw kami kan ni Rael. Tinao di at tinakaw mi. Kat kinanday ta kapre. Anya? Nagparang mutla kada kami dayta ka pre. Kat inala na dagiti tinakaw mi dingwan. Iso tinaramid na taraon. Apay Rael. Anya tinakitam. Ti ka pre. Ha? Kasla. Da kasarsarita na. Jakmat makita. Ha? Uun nga paiso. Nagparinto mong payday ta kapre. Anya ti mapaspasamag kan ko ana. Kasla nagkurno. Ngam di tayo mat makita ti nagkurnoan na. Apong, talaga Abu Marbara ti babatong adda kanyak. Aniya? Ay, Apong, mariknak iti sikat ko ti bara ti datdatlag ang ipan tinwang. Paliiwag no anya ti mapasamak. Hercules, abawk. Ay, manipod na daan kay ti babataw. Adumit tayo nakarkar na ti mapaspasamak di ti lugar tayaw. Apong, Dayta tinadlaw ko, abawk. Kasingin laki di dayta ababataw ti piligraw. anya? Di mo ka di madlaw dayta, apawk. Idiawan pa'y ken ka ti babataw. Kat awan tagparparangay kanto dito lugar tayaw. Ha? Un nga agpaiso, apong. At dalaki di sa balay ngay parangarang ti babataw nga daken ka. Amang ano, saan laeng nga dagiting kanto ti makalaban mau. Anya ti kayat yu asawa, apong. Amang ano, adagur uraya kabusor. Amang agaw tukun kay ti babataw. Anya? Dayta ti maawatak a mapaspasamak ita, apok. Ay, sapay la kuma, tawan to ti dakdakes paya mapasamak dito lugar tayaw. Inkantada diwan! Agparang ka kumakanyak! Inkantada diwan! Kasapulak ti tulong mo! Ay, itay pa yung awagak tinagan ni Inkantada diwan. Ngam saan nga agparang kanyak? Mangmangag na nga ti panagpukpukaw ko. Isulaang ti makatulong kanyak. At basa bali amarikiriknak iti datdatlag ang ipon tinwang. Hercules? Agyamanak ta nagparang ka, Inkantada diwan. Anya ti masapol mo? Apay, asapsapulan nak? Ti datdatlag ang ipon tinwang adda kanyak. Apay Abu Marbara. Kan kasla makariknaak iti panagdanag. Partaan, ti kayat asawan ti panagbara, ti datdatlag ang ipan tinuang, Hercules. Anya? Jak pa'y maawatan ti amin, Inkantada diwan. Kasi tinakunakon kan ka idi? Ado pa'y tinaskan ang masursurom, iti datdatlag ang ipan tinuang. Anya? Agsagana ka, Hercules. Agparpariknan ti idadatang ti kabusor mo. Anya? Naipaikan ka ti babato. Tapno aramatam iti kinaimbag. Kan tapno masalak nibam, dagiti mortal akaskan ka. Ha? Agsagana ka, Hercules? Ibaga kon ti amin kan ka, no apay ang makarikna ka, iti panagdanag ita. Apay, Inkantada diwan. Nalabit ang naamuan ni Reyna dagiti mangmangkik, nga dakan ka ti Motia. Wano ti datdatlag ang ngipan tinuang. Anya ti kayat mo asawan, Inkantada diwan.
Amangan no agawon na ken ka ti datdatlag ang ngipan tinuang. Anya? Iso nga alwadam ti datdatlag ang ngipan tinuang, Hercules. Di mo ipalubos ang maagaw ken ka, ti reyna dagiti mangmangkik. No marignam ti panagbara ti datdatlag ang ngipan tinuang, adda sumungad a peligro. Ay, no kasta. Nakasarita man na niya bagbagam nga engkantada, apaw. Wan apong. Nakunana. Nga adda peligro adumtang dito'y lubong tayo at tao. Anya? Husto kayaw, apong Herman. Um, Manipod addan kanyak ti datdatlag ang ipan tinwang. Addan tumetan riribok ang mapasamak. Dinakamat na pa'y kanyak, tinagan ti reyna dagiti mangmangkik. Amangan no agawon na kanyak ti pan nakabalin ko. Anya? Saan pa'y analawag ti amin kanyak? No kasanong aramatak anaimbag ti datdatlag ang ipan tinwang. Basta tinako na kanyak ni engkantada diwan, maduktalak tulat ta dagiti dadduma pa'y abilag ti datdatlag ang ipan tinwang. Anya ka diti mapaspasamak ka ni Rael, Lisa. Jak amo, Lito. Nakatakder matlatan. Kat saan nga agsasao. Nakakita laang iti adayo apasat. Kapre, anya ti inaramid mo iti gayam ko. Awanen, iti bukod na panuno. Anya ti kayat mo asawan, kapre. No anya, ti iparamid ko kinkwana. Isu ti aramiden na. Anya? Pagayatan da ito'y tire na dagiti mangmangki. Agisaknap kami iti riribok, iti lubong iyo at tao. Anya ti kayat mo asawan, kapre? Binilin na tire na dagiti mangmangki. Apatayin kayo amin at tao. Anya? Sika, alalaki. Agbalin kamutin. Akasla iti kaduam. Mapukaw mo't tibukod mo apanunod. Ha? Anya ti napasamak kinilito? Agpadadan iti kaduana alalaki. Noan niya ti pangibaw na kadakwada. Agtungpal da. Anya? Ala! Da kayo alalaki. Isubli kayon iti lubong iyo. Katagisaknap kayo iti riribok. Patayin niyo dagiti kalugaran niyo. Matungpal. Kapre. Matungpal, kapre. Wala! Ipan kayon iti lubong iyo at tao. Kat agtungpal kayo iti pagayatan ti amo tayo! Kakalugaran! Kitaan nyo ti sumungad! Dalito ken Rael dagita. Ngam apay ang nagsikil ti bagida amag na. Ay, unang baso. May maysa ti nakaiturungan ti ulo da. Wanyang paiso. Kan sumurot ti bagida no tumalyaw ta. Mona, kasla awan da iti bukod da panunot. Ulaman dan ti kubo! Ha? Wala man dang agpaiso ti kubo. Apong! Ag-iriyag dagiti tattao. Ay, jakamaw na dyan si mapaspasama, kapaw. Ay, Apong! Mapanak iti ayan dagiti karuba. Apay nga. Apong! Adati uram. ay, wanyag pasaw. Ay, adalaki di maururam abalay, apaw.
Inak tumulong amang subsub iti apoy, apong! Matay kayo. Matay kayo. Matay kayo. Matay kayo. Tunay mo tayo. Lito! Rael! Da kami dagitoy! Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo! Apay nga inuram yung matan dagiti babalay! Matay kayo. Ha? Matay kayo lang ang ti balbalikasyo? Mona! Umatayo ka kadakwada! Saanan at Rael kan lito na kita kasangsangom! No di kat saya mo! Anya! Nagadun tinauram ababalay. Asino nga tati? Darael kan lito. Isuda ti mangururam ka dagiti babalay. Hercules! Saan ka nga mas asidag kadalito kan Rael? Ha? Apay ka day, anti iseng. Nagbalinan akas la robot da Rael kan dito. Awan ti dengdeng ganda asao. Anya? Naskan alapdak ti aramidan daan, te. Anya ti aramidam? Makam mo ditan. Tinapatag, malapdak ida. Jok ipadlaw ka dagiti tattao ang napigsaak. Naskan alapdak dalito kan Rael amang puor ka dagiti babalay. Sabaling agpayso ti langada. Karkar na daytoy ang mapaspasamak. Kumasidag kanyak nilito. Matay ka. Lito, siyak daytoy. Ni Hercules akarubam. Matay ka. Ay, di nagpagkalan, Lito. Matay ka. Matay ka. Nagpigsakan, Lito. Marignat ti panang pagkal mo kanyak. Ay, at dalakid din ang balkot kan kuana pan nakabalin. Ay, Matay ka. nagpigsa ni Lito. Ay, sana basta makakal. Anya ti aramidag. Kakaruba! Bumanaw kayo dito! Naputa na palaw-lawan tayo dito, apoy! Wan tata! Anya pa lang arong dararamidan tayo! Pumanaw tayo dito ay kakaruba! Nagdakkelan ti apoy dito lugar tayo! Nauram pa yun dagiti kay kayo! Ay, sumurot kayo kanyak! Ay, sana rin pa nga mauram tayo dito! Karsingan niyo! Wan tata! Daytoy ti danog. Yeah! Matay ka. Ha? Di na narik na ti panang danog ko kan kuana. Nagpigsan day jay adanog ko. At dalaki di pa nakabalin amang kontrol kadakwada. Kumasidigmutan kanyak ni Rahel. Katduadan amang kamagkanyak. Naidumdum at kinapigsada. Kapalak nga taidang atiwan. Anya ti aramidan ni Hercules, iti dayta agundaway. Gagayem, diyo liwan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, anapaulwan. Ti Kapre! Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser, kan iti direksyon ni Bergie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 kanda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.